kato baso bayak bulo di bibia di dalam tupak nanti awet adat banamo sopan santun nyatolah tunggang bairan iyo kapado tuan Subana. pihak dikito nan basamo baduyon datang kasiko mailiang kanini nanjo mama di saruan siriah nan satabiak di imbon pinang dan sagato Subana. yang terletak dahulu di bawah kumpalan tali papatang nan dahulu 350 terjadi Sampaikan suta. pertama sampah penyambah kedua baso basi ketiga siriah dan jo pinang Subana. pihak si siriah si pinang si pokok si pangkalan nan terletak ke tengah-tengah ke hadapan minyak nan jo mama siriah saja biak minta ikunya pinang sadidi minta digatuk gatuknya nak gatuk minyak mama tuan sekian mana entah sampai oke tuan Lah sampai sukan junjungan. sakirwalah tuan Mak mau dekat malaku. Balik ke tanah. Yuma beliau sukan junjungan. yole mu tuan Di kebenaran sultanan katangah nan taunjuk kapado ambo di dalam waktu ikut ini sanang hati bukan kapalang nan bak mandi di anak sungai rasul disiram air mawa. bana tuan Mandanga imbauan sultan gumanta sugalo batang tubuh layuh sagalo pasandian apolah sabab dek itu. bana tuan Sementara badan diri ambo sedang di tengah lawik lapih rintang di lamun-lamun pembak antah di mabuk di gelombang antah topan kunan datang antah badai kunan tibo tukato olah oleng duduk di lautan hati sama pangana ragu rusuh datang bimbanglah tibo duduk temanong di kamudi sawananyo tuan di dalam bimbang nan itu datang petunjuk dari Allah tibo syafaat dari Nabi kok pandangan jauh ambo layangkan pandangan ampiang ambo tukiakan. Nampaklah pulau nan sebuah lah dicubo jo kayuh dapo di kawo jo kayuh surang pulau semakin ampiang jo yo sebelum galah baantakan menjalang sawah berjatuhkan bana diletak dalam barih kato disimpan kalimbago pulang maklum pada setan ayo mahnya tuan yulai paedah bana di atas sampai paham di adu bagi tuan nambak pepatah dinantu jadi ibarat dinantau tu bana Tarih pandak dalam baju pakaian bujang sebaluriah tiuk disentak patah tigo asa pinta leka buliah asa kandak laika balaku sabama nanti malak ambo kato baulah jumpakat bana ambiak jula bayo dalam adat ambo nanti tuan diparegakan katoran ke tengah sta ayo mahnya tuan yulai elok kato jumpakat kilako kato di luanyo nak sapakat antara tuan jo ambo tuan mamau jo pasambahan ambo menanti jo paralahan ginan duduk ambo menanti tuan yo manya stan yo yo lagi tuan lah elok kato jo mupakat indak cilako kato di luarnya ambo membawa jo pasambahan lah elok sultan menanti jo paralahan lah elok sifat duduk sultan pakai pakai sepatnya tuan ancak P itu. Ya kan lah minta izin juga. Katanya pertuan Assalamualaikum dari mulut luahan hati sarubali ada limbago kok tak terturi sambah disimpuh menjalani kaganti sirih nan sakapu umpamu rokok nan sabatang kaurang banyak salam tatabu kanan rami sambah takambang sambah ambo sambah berdiri tindak disabui gala cie-cie tindak dibilang buah surang-surang pendirikan kapado nini mama nan gadang babingkah tanah kabasaran saling ka awa tuah saling kuang minang kabau suluh bendang alim ulama ahli aka cari pandai nan tahu tempe batanyo nan pandai tempe baguru bundo kandung samo di dalam perang mudo manih bakat tu elok ranahnya minang kabau rupo karambianyo tinggi tinggian cando pinangnya linggayuran rupo rumpuknya katia-katiran Bukit Baliri suuk jo kida Gunung Marapi jo Singgalang Tandike jo Pasaman Gunung Sago jo Gunung Talang Labuhnya lurih jalannya golong Sawah batumpak dinan data ladang babidang dinan lereng banda baliku turik buki Sawah lah sudah jo lantaknya ladang lah sudah jo ranjinya Sawah balantak basu padan ladang bamintala buki bakrakatau rimbo bajaliong Kaateh tambun jantan ke bawah tak kasih bulan minyak mama punya ulayat haknya tu bapunyo ganggamnya tu bahuntua limbak nan dari padoi tarikh karajo nan batigo nan turun ke tengah tiguluha
tambang tak dapat dituasa, naik ke gunung banyak gabui turun ke lurah ulu jati. Kayu gadang banyak bagatah saratuju kayu kamat. Tapi gumanta ambo menyabui pengulu banyak nan satirang gadang banyak nan batuah. Tu angku banyak nan kiramat bago baru suat bakih lalu nan ka ambo tuju kasinan ju. Lari di badan diri ambo. Ilmu alun lay sa ujung lidah pengetahuan alun lay sa baraku. Kok balaya katapi-tapi katangah tapi juga lombang. Taka adek baban lah bamui tapasobi dua ambo layakan. Dirantang jo iman taguah di kawo jo kayuh dapo niat nak sampai ke Subarang. Kok karam ambo tolong silami. Kok anyu tolong dipinteh. Kok kurang tolong ditukuk. Santano yang tolong dibilai. Manyang dinan tumbuh menimbang dinan ado tumbuh serupo iko kini. Lompek dibari basi tumpu cancang dibari balandasan sambah dibari batumbuan. Alah nan menjadi tumbuhan sambah. Batang sape di parampe talatak di atih gantang bari bacamin di tapinyo. Persambahan ditibukan kanan rape ditujukan ke surang kurang. Nak tentu hadis takwil. Siangi buki manyandas keduduk dahan palano bawajibkan maimbaukan gala balarangan menyebutkan namu. Mama ambo datuk malaku. Apa persamaan di tibuan mak? Ikudun. Ya, Tanggudun. tanong ko dun. Iya, tanggudun. Bangka cukup. Tanong ko dun selesai. Mama. Sambah menyembah kepada Allah perundiangan kepada nenek mama dan saling kadudua. Ujung persambahan kepada Sultan Mangkudun. Yolai. Mak Datuk Seti berkeliame. Ya benar. Beri zimbo tegak mak. Sikit minta diulih, kurang minta ditukuk santano cupi yang mama ambil lai. Insya-Allah. Tegak bu mak. Datuk Udun, betul. Sambah adalah manitah lah Ustaz. Yuma beliau Sultan Mangkudun. Yolai. Tentang sembah juma nyembah kok kurang tarati jumu jilih kok kurang lelo josopan. Bila juma kamu minta di hadapan angku nenek mama nan gadang basa berbuah jobana Sultan ambo jalan. Yo bana. Sungguh pun Sultan surang nan diimbau batinnya bakih nan basamu samigo tumpuan pun tiang syariat adek nan bapakai naza kepada nan basamu. Tu kata. Nenek mama kunjungan salam. Sarato alim jo ulama cupik jo tuo cadiak pandai kari baik samo dicinto bundo kandung samo di dalam rang mudo manipakato. Bana. Sembah ketumpah balimbago lah nyakto batampu adek dek tarih pandangan mato padoman lah tibo di nantarang. Lukisan agak lah jo jangko kayu bauku lah bakabung aluran batang lah batitih dalam janji kita batamu. Bana Ustaz. Dan bak papatah kato adek patitih cupak jo gantang cewang jerupo bamukas di malan tiang mahdang tampuk tentu kabuah alamatmu. Bana. Sebab karena de baik aluran badan diri ambo dan cengeng karena laku dan ceceh karena budi angkatan sambah ambo patinggi. Sampaikan Ustaz. Samo memuji kepada Allah, samo mengikuti kata Nabi Allah Ta'ala kayu sungguh Nabi Muhammad pengurus sekalian alam. Aluan indak namoh putuh warih nan indak namoh hilang sampai di dalam waktu iko kini. Bana Ustaz. Menghukum di ateh kato mauko di ateh kayu ko manyang dinan tumbuh manimbang dinan ado tumbuh serupo iko kini. Bana. Mulo dilaco padang panjang adek limbago lah tabantang elok kato di rantang panjang nan talipik nak nyota kambang. Kampangkan Ustaz. Dari padang hendak kadari nampak capu lalu dirambah bari senang ambo saketik di awak kato diangkit sambah. Bana Ustaz. Badeta pajang bakat tuak buatan nak orang sungai paku ikik satuang jo kapalo ampunlah ambo datuk-datuk murai bakicau kali ragu ambo kok ba itu pulau ba itu sifat berbicara. Bana Ustaz. Semenjak korong dirambah lah rami tempe bahimpun kok tadorong ambo menyembah sakali gawa beribu ampun. Bana Ustaz. Adat mudo mengucambah masak padi lalu ditampi uji katu pahamnya sambah dari tengah lalu ke tapi. Bana. Sika duduk di tepi pari tumbuh serumpun jo bilang-bilang pebuah kambang bungonyo tak elok rupo dimakan. Datuk-datuk nan duduk baliri tuah kok tak bilang tuah tak tampak ruponyo sambah di sinan jo ditigokan. Sampaikan Ustaz.
Rasian pamenan lalu kucimpuang pamenan mandi dek bayak kat turun yang nan elo ada 5 bulah tak jadi. Bana Ustaz. Ada 5 bulah tak jadi isinya ada jupo saku hutang dek itu memakaikan. Bana Ustaz. Mulu ada kabadiri di pariangan padang panjang sepakat dahulunya tuah sakat tu memakaikan sampai ke alam Minangkabau. Aduh pepatah jo petitihnya. Sampai Ustaz. Mencampak tibo di hulu kanelah anak udang-udang apalah cupak di pangulu bapa main undang-undang. Bana Ustaz. Gumulo mudia kahulu mati disembah ikan tilan kanelah anak badabalang pusaku niniak nanda ulu lai babuhua bakanakan kini menjadi undang-undang. Tu kata. Dikirai-kirai di papa tetanggo ikan gumulo dicurai-curai di papa dibuka malah si tambolamu tambonyo alam Minangkabau. Nan satitiak bapantang hilang nan sabari bapantang lipu kok hilang mana curiang di batu tulisan limbago 3 jo. Tu bana. Tak kalau masuk dahulu sa musim masuk saiswa ketika langit pasentak kateh ketika bumi mahantam turun Nabi Adam awal pertama Nabi Nuh Rasul kedua. Mulu terjadi tanah kunyang tasentak kat yang aras taeda kateh kurisi batapu intan jempodi bapar mato intan biduri. Baaleh kain suto banamo ainul banat tanunan anak bidadari dalam serugo tujuan tampe kursi nan di pertuan Iskandar Zulkarnaini anak Sis alaihi salam anak Adam nan kurang aso 40. Bana Ustaz. Mako patiwilah angin si dolak-dolai babunyi gandang jo kucapi saratos saluang jo sarunai sakalo bunyi-bunyian dalam serugo. Dikembangkan payung jo umbu-umbu tando alamat basupuh hati kawin jo anak rajuruhun. Dek hatta takadi Allah Ta'ala kayu sungguh dapeklah anak 3 orang. Mana nanti gol Ustaz? Nan pertama Maharajo Alif nan tinggal di Banua Ruhun nan tengah Maharajo Depang nan turun ke Banua Cino nan bonsu Maharajo Dirajo nan turun ke Pulau Ameh Nangko. Bana Ustaz. Pihak di Sultan Maharajo Dirajo taniat di dalam hati tercinta di dalam kiro-kiro balailah beliau masuk itu di ateh dandang nan sebuah langkok jo orang nan banyak cupik jo capi bilang pandai cupik pulau putih ilo jati. Bana Ustaz. Dek lamo dandang balaya di dalam laut Baharullah nampak api terkijok-kijok dan di ateh Langkapuri gunung suatu masuk itu. Diupari ceti bilang pandai ditujukan dandang kasinan satu dituju cahayu ilang kalau begitu masuk itu tadampa dandang sakutiko. Bana Ustaz. Ada pepatah jupa titihnya di mano disalai palito di balik telong nan batali di mano asa ninya itu yo di puncak gunung Marapi. Bana Ustaz. Di sinan sirangka nan badangka di dake buayu putih dagu di bawah batuan putih di bukit patah patiku itulah bukit patah 9 banamu bukit si guntang-guntang. Di sinalah bintuk nan barayun disitulah luhak tak barangin di bawah labuan si Timbago di dake linggudi nan baselo timbalan ranah buku empang. Bana Ustaz. Di sinan mulo batarata membuat tampe surang-surang sebelum baporong jebak kampung sebelum bakoto banagari. Dikue undang nan ampe rupo pertamu suri jutuladan kedua ukua jojangko ketiga barih joba lebih ke ampe cepak jogantang. Bana Ustaz. Dibuat undang nan ampe di dalam luhak nan 3 rantau diagih barajo nagari diagih bapangulu sifatnya turun temurun sakunyo jawek bajawek sampai di dalam wakatu iko gini. Tu kata. Orang Padang mengumpa banang dilipik lalu dipatigo kok direntang namanya panjang elok dikumpa naknya singkek sugiro apa guno. Bana Ustaz. Allah nan menjadi buah persambah nambo kepada sultan di dalam waktu iko kini. Ramo-ramo tabang malayang ke kota tengah banyaknya ampe puluh ampe. Indah carano bukan kapalang lah terletak di tengah-tengah di lingkungan kurang dan rapi. Itulah carano pulang pai dari si pokok si pangkalan. Malayo karuang tengah malayang karuang tapi. Lah tahu juga di muko sultan lah tibo di muko nan basamu. Tu bana. Dorong bicara nonan ke tengah penuh berisi kelengkapan iulah sirih jo pinang cukik jo sadah jo gambianya. Jadi pinta jo pintu kepada sultan sirih secabiak nak bakunya pinang sedidih nak bagato sekian mana disampaikan bagi sultan. Sampai Ustaz. Kirwalah Perang dia nyampe salam. Iba kiriame. Balik ke rumah. Oh iya kan tu betul. Terjadi ya. Sultan Malako. Ayo mana Ustaz Malako.
Yulai istanu. Sepanjang buah kebenaran sultan hanta-hanta kepada hombo. Kembanglah bungo tiga tangkai kesutian putih pulang mandi di dalam madai nama pakai di dalam cupak dan besi. Tu bana. Tapi sungguh samantang umbai itu sampai di Maru ambil pandayuang ke kamu di lama Syria lega cerano lama kato baligabu ni. Supaya hujannya pak di basuh supaya tarik pak di tampi dijapuikan ke bawah barinya nanti sultan agak saputiko laiko dalam madai sampai itu sultan. Sampai istanu. Alas sultan. Anu peturi jalan Batam Puas suri banang pula dan kain cupak panuh pusakot tatap kantanglah duduk jeenggeran manuri cupak jo gantang rila jo maaf ambo minta jo bana sultan ambo jalan. Iyo bana. Kebenaran sultan nan katangah lah di dalam adek nan bapakai sesuai bana barisannya tu seukua bapatutan. Bana. Tapi sungguh samantang pun ba itu baraki biduk kalenggang karucuk jo saliguri dalam sampi sultan batenggang tando bamain kata budi. Jika dipandangi alam gaib lawitlah pedoman kiro-kiro Allah bangulo tampe tumbuh akianyo bayang kabandiangan. Sulitlah bungka kata raju dek bana terletak di timbangan adia tersimpan dek bicaro. Barasa. Dek secaronan ba itu tak dapat dia mau mailakanlah rancak katus dan bawa jubayo dalam adat bawa manakis. Pregasta. Mas tan mengkodo. Yombo. Elok kato jemo fakat cilako kato di luarnya nak sepakat sultan jambo sultan membawa jo pasambahan ambo mananti jo panalahan dinan duduk ambo mananti. Ayo mas tan. Yo lai. Deklah elok kato jumu pakat ndak kacilako kato di luarnya deklah sepakat antara ambo jo sultan ambo membawa jo pasambahan sultan menanti jo panalahan rancak sepada dua sultan pakai. Guys pada duduk stan. Jadi sultan. Cupak panuh gantang balanjuang jatuh ke alam Minangkabau pakai urang tiga luhak jus salam sembah di anjuang upo jangko terlampau rila jemaaf dan diminta rila jemaaf dan diminta kepada ninya mamak nang gadang basa batuah ibarat kayu gadang di tengah padang nan bapucuk sabana bulik nan bauri sabana tunggang tampiknya bakih baselo batang gadang tempat basandaran tiang nyurindang daun nyurimbun tempat bataduh di kahujanan bagi balinduang di kapanasan bagi sagalo anak kamanakan serta urang kurang kampuang. Labai kadi alim ulama seratu urang imam katib nan tahu dukun sarak basandi kitabullah. Sunah Muhammad junjungan kita balum bakilik laba kalam balum balapa laba mana hubungan lidah dari kami mengatakan kato kebenaran. Lompek dibari basi tumpu cancang dibari bak endasan sambah dibari batumbuhan. Apalah ketumbuhan sambah batang sapik di perampik terletak ati gantang bari bacamin di tepinya. Pasambahan tibo kanan rapik bari batempat surah kurang nak tentu hadis di tawihnya.